Children Vlog. I'm going to teach you now about counting numbers, English, Bisaya, Tagalog translations. 1. Usa, isa. 1, usa, isa. 2. Duha, dalawa. 2, duha, dalawa. 3. Tulo, tatlo. 3, tulo, tatlo. 4, upat, apat. 4, upat, apat. 5, lima, lima. 6, unom, anim. 6, unom, anim. 7, pito, pito. 8, walo, walo. 9, siyam, siyam. 10, pulo, sampo. Thank you for watching. I hope you learned from this video. Thank you guys.